Hello everyone, aro welcome back kura ase. Bishi manu ami ke bunduk laga bishi huta huti kure. Aro bishi manu toh lobole karne bi huta huti kure. Aro bishi manu toh ini time pass kuri kena bishi huta huti kure. Hoile bi ami koi thake apni khan ke, etu bunduk karne huta toh bishi dur jaga para lobole napara khan toh nokoile bishi bhal hobo koi kena bi ami koise. Hoile bi bishi manu para etu najane kena lobole napara jaga khan, Assam para, Meghalaya para, Itanagar para, Manipur para, Shillong para, enika bishi disturb kure. Etu khan toh lobola nohoi kena ini disturb kura laga enika ekta ase. Aro ama Nagaland te bi bishi manu ami la hat para loi ja khan bi bishi manu ase. Aro bishi manu etu lobole naparibole, etu bag para, nohole tu etu Kiphire para, nohole tu ekdam etu napunchibole, gari jabole napara jaga, etu Tuensang te, aro etu Phek te, aro etu Zunheboto te, enika ama khan Mon para direct bus khan nathaka jaga te toh pathabole naparibo, aro apni khan lobole naparibo. Etu apni khan etu lobole naparibo, ki karne koise koile toh, Mon para kut jaga te bus aro sumo khan jai, enika jaga te toh ami pathabole pare, aro pathai ase. Mon tu Dimapur ase, Mon tu Kohima ase, Mon para Aboi te ase na, aro Longleng te toh gari khan toh nai, hoile bi tai khan rasta usor hoa para kunuba manu khan toh bike para hoile bi aro nicha la gari loi kena bi ahi kena bi loi jai. Kile ami etu saman khan dia toh Dimapur Gun House logote bi bishi komti te eneka bunduk khan toh eneka di thake. Etu para jana khan toh Dimapur Gun House te jai kena dam huta aro ami laga price huni kena toh ami la osor te dur hoile bi tai khan ahi kena loi. Aro apni khan ke koi di ase, etia lobole naparibole bishi disturb nokoribi. Aro apni khan lobole ase koile toh apni khan moi ke call kuribi, aro nalobole ke bunduk kineka ase, ki ki ase, etu khan bishi huta huti kuribole, bishi disturb nokurile bishi bhal hobo koi kena ami aji bi apni khan ke request kuri di ase. Aro ami bishi manu bunduk lobole mon ase. Etu ama khan la jaga te bi, Mon te bi, aro etia Aboi te bi, Tizit side te bi, aro Longleng side te bi, Tobu side te bi, eneka bishi moi ke huta huti kure. Ajikali toh ami olop din ami na ana hoise, anibo hoile bi, poila toh ami khud ami nicha para ani kena, ami la poisa para ani kena, ami eneka direct eneka bekai thakise. Hoile bi ami loss bishi khaise. Loss kha para ami saman toh etia toh ami saman toh na ana hoise. Etia ami saman kineka ane koile toh, apni khan ekdam lobole sure ase koile toh half payment kuribi, kuri kena etu lage, etu saman lage, etu saman lage koi kena half payment kuri dise koile toh, ek din, dui din pasor te apni ke saman toh ki bunduk hoile bi pai jabo, aro ki guli hoile bi apni khan ke pai jabo. Toh apni khan ke aji bi moi etu janai di ase. Aro kali porsu moi anisile, etu tu manu khan para order kuri kena, etu kunba toh half payment kuri kena, eneka ana khan toh loi jaise manu khan. Toh etia toh season hoise koile toh bunduk khan toh moi toh BX 100 hoile bi, aro BX 200 hoile bi, NX 200 hoile bi, aro etu bunduk toh ki bhal ase moi aro anibo. Etu apni khan rukhi thakibi. Aro apni khan olop chuli saman lagi ase koile toh apni khan half payment kuri kena, chuli laga khan toh scope lagile bi, guli lagile bi, olop joldi lagi ase koile toh apni khan moi ke half payment kuri kena apni khan la saman toh eneka lobo paribo. Aro moi aji apni khan la osor te aha toh etu bunduk BX 100 laga opor te ani ase, second hand de. Etu BX 100 second hand ase toh. BX 100 logote pump pabo. Etu pump pabo de. Etu moi la sathi army te ase. Etu moi la hat para kina bi nohoi tai. Dimapur para loise koise. Etu tai full set pump, etu aro magazine pura set, full set te tai 67,000 eneka dise koise. Etu Gun House te eneka dise koi kena tai ana ase. To ana tu tai etia tu use kuri kena 6 months olop par hoi kena ase. Tai use kura tu de 6 months olop use kuri kena ase. Hoile bi scope tu giri kena bhangi jaise koise. Scope tu nai. Aro etu bunduk aro etu pump ase, magazine ase. Tai use kura tu hoile tu ini 3-4 months eneka hobo naki. Etu pasor te jira laga season bi khotom hoi jaise. Etia jira bi nai, tai chuti bi jai jabole hoa para moi la osor te ani kena apni la customer khan thakise koile toh apni para morom para bikai dibi na, ekdam loss hoile bi bikai dibi koa para moi apni la osor te etu second hand bunduk ekta loi kena ahi ase. Etu BX 100 ase. Etu tu tai koise 55 paile dibo Inia koi kena ase de. Hoile bi screen te phone number likhi dibo, apni khan call kuribi. Aru bishi disturb nokuribi, etu phone number te ekdam lobole sure thaka khan toh apni khan moi ke phone kuribi. Etu moi apni khan ke 3000 te di dibo. Etu toh moi Dimapur laga gun house te loa ase, 8000 te loa ase. Bishi deri hoise koile toh etu bunduk toh napabo. Aru apni khan etu moi la video toh ketia upload kura ase, etu morom pra etu sai kena moi ke WhatsApp kuribi. Kunuba khan toh jua sal laga etu video dikhi kena ajikali call kurina bunduk toh ase na nai, etu bunduk toh jaise na ja nai, etu bunduk toh sale hoise na hoa nai, bishi huda hudi kure. Eneka nokuri kena bunduk laga video toh ketia upload kurise etu sabi. Olop 3 moina, 4 moina punchi jaise koile toh bunduk toh napabo. Aji moi video upload kurise koile toh 1 week hoise, nohole toh 1 month hoise koile toh apni khan call kurina moi ke huda hudi kuribo pare. Hoile bi 2 months, 3 months ena punchi jabo pasot te morom pra apni khan disturb nokuribi, chiria laga season hi rukhibi. Bunduk khan ana pasot te he moi video khan banabo. Etu pasot te he apni khan ke bunduk tu etu bunduk ase, etu ase, etu ase, scope tu etu ase koi kena apni khan ke bhal pra apni khan ke koi dibo. Aru next day log kuribo de.